10 günün süresindä, angılarını lagerdä geçirdilär uşaklar, vardı hepsi: sabaalenki lineykalar, şen gimnastika, sport batalyaları hem oyunnar geç vakıdadan, gezintilär, türkülär ateş yanında hem eni dostlar, angılarınnan zor ayırılmaa, söleerlär uşaklar. Onnarda kaldılar sıcak aklında tutmaklar, dinnenmektän dä onnar genä isteerlär lagerä gelmää. Мне понравилось то, что нас хорошо кормили. Bän beendim, islää doyurardılar, baseyn pek islääydi, büük territoriya, neredä var nasıl islää dinnenmää hem şkolaya karşı vakıdı geçirmää. Мне всё понравилось. Тут территория очень большая. Hepsini beendim, büük territoriya, biz geziyä gittik, orada hepsini beendim. İmek odasında imeklär dä pek daatlıydılar, baseynada yıkanmaa islääydi, evcezleri, neredä yaşardık, pek beendim. Тут очень круто, весело, появились новые друзья. Мне очень понравилось, смена была идеальной. У меня появились новые друзья. Burada pek islää hem şen, eni dostlar peydalandılar. Самый мой любимый, сколько я тут был, это самая лучшая смена. Мне понравилась третья смена лагеря «Олимпиец», так как все... Bän burasını beendim, smena pek islääydi, eni dostlar peydalandılar. Bu smenayı en pek beendim, nekadar burada bulundum. Ты находишься ближе к друзьям, и какая-то аура открывается, не знаю. Üçüncü smenanın kapanması yortulu durumda geçti. Uşaklar türkü çaldılar hem oyun oynadılar. En ii otrâdları hem aktiv pay alannarı kablettilär baaşışları hem anma gramotaları. Lagerdä bulunarkana uşaklar diil sade dinnendilär, ama kaavilendilär, buldular eni dostları hem dä faydalı becermekleri kazandılar, üürendilär komandada işlemää, urguladı «Олимпиец» lagerin başı Vladimir Kılçık. Я вам пожелаю всего самого наилучшего, хорошего, и чтоб вы совсем скоро, когда придёте в ваши школы, лицеи, гимназии, Adêêrım sizä, hepsi islää olsun, açan siz şkolalara, liţeylerä hem gimnaziyalara gideceniz, o kuvedi, ani burada kazandınız, praktikada kullanasınız. Sayêrım, ani 10 günün içindä siz etiştirdiniz eni dost bulmaa, da umut ederim, ani bu baalantı çok yıl olacek. У вас появились новые друзья, и я уверен, что ваша эта связь продлится на долгие-долгие года. Dinnenmenin üüsek uurda hazırlatmak için şükür etti lagerin administraţiyasını hem terbiedicileri başkan hem Bakannık komitedin işlerindä bakanın başı İvan Kalioglu. O nışannadı, ani üçüncü smena o herzaman bir özel vakıt, angısı yaz zamanın sonunda geler, açan uşaklar savaşêrlar dinnenmektän hepsi kolaylıkları almaa. Ваша смена подошла к концу, подошло к завершению и весь сезон. Sizin smenanız bitti, bitti hepsi lagerlerdä dä dinnenmäk vakıdı, kanikullar da sonuna yaklaşêrlar. Umutlanêrım, ani sizdä taa çok energiya hem emoţiya toplandı. Siz dostlaştınız eni insannarlan, kendi akramnarınnan. Со своими сверстниками. Lagerä gelmää isteyennerin sayısı çoktu, nışannadı «Олимпиец» lagerin üçüncü smenanın kapanmasında gençlär hem sport işlerindä bakanın başı Väçeslav Dragoy. Я уверен, что в вашем сознании, в вашей жизни, на всю жизнь останутся те моменты, которые вы провели здесь, в лагере. Я вам скажу, что я до сих пор помню репертуар. Bän umutlanêrım, ani sizin aklınızda kalaceklar o momentlär, angılarını siz lagerdä geçirdiniz. Bän şindiyädän aklımda tutêrım türküleri, angılar Beşalmada lagerdä ötärdilär. Sayêrım, ani buradan naşeysa islää evä alacenız. İsteerim adamaa başarıları ileriyä dooru hem okulda da. И хочу вам всем пожелать успехов в дальнейшем, успехов во время школы. Üç smenanın süresindä «Олимпиец» lagerindä 300 uşak dinnenäbildi, ama bütündän Gagauziyada dört dinnenmäk lager işledi: Kıpçakta, Kazayakta, Kirsovda hem Komratta, neredä 1100 uşak dinnendi.